Kä min ciɛ liŋ kä part 1 kä video nhiam bɔk mɛ bi kɔn ku wä kä ɣöö dup da̱ŋ bäkɛl kiɛ cieŋ da̱ŋ bäkɛl ti dee ram mi ket in derɛ dhil cieŋ kɛ kɛ. It is a must ɛn ɣöö bi dhil cieŋ kɛ cieŋ da̱ŋ bäkɛl ti kɛn da̱ŋ bäkɛl diaal bikɛ dhil te rɛy tɛkädu kɛ ɣöö bi kulɛ la ket in mi thuɔ̱k rɛy tɛkädu. Cieŋ da̱ŋ bäkɛl ti̱ti̱ ɣɔw kɛ ɛn ɣöö bikɛ jɔɔc rɛy tɛkädu. Ciaŋ in nhiamdiɛn riɛl i̱ gua̱a̱th mi tɛɛ ikä kä thok wa̱i̱ni ca lat nɛnɛ. Prioritize the secret place. Prioritize the secret place. Riɛl i̱ gua̱a̱th mi tɛɛ ikä. Gua̱a̱th mɛ ca wee rɛy la̱t liakä Kuɔth. Thia̱k ɛn ɣöö deri gulɛ ram mi ŋäc lɛ naath Kuoth a thil ruaacni Kuɔth. A nyɔk luɔc rɛy la̱t liakä Kuɔth. Thia̱k ɛn ɣöö deri gulɛ ram mi ŋäc lɛ naath Kuoth a thil ɣöö ruacni ji̱n kɛ Kuoth. Ɛŋu mi luɔt luɔt kɛn ɣöö di̱t luɔt kɛn ɣöö riɛl i̱ gua̱a̱th mi tɛɛ ikä kɛ ɣöö rɛy la̱t liakä Kuɔth nɛy ti nyin ŋuan ŋäc kɛn ɣöö bikɛ na lar Kuoth. Kuoth ɛ ram mi ti̱i̱t ŋäc kɛn ɛ bi kɛn Kuoth liak rɛy tɛkädiɛn. Kuoth ram mi di̱i̱t cɛ ɣɔw cɛ cak ɛ ji̱n ni rɛɛt bar bäp di̱i̱n ɛ ji̱n Kuoth mi duŋ di̱i̱t ɛ ji̱n Kuoth mi duŋ gɔaa. But kɛn thilɛ kɛ secret place, thilɛ kɛ gua̱a̱th tɛkä mi dee rɔ tɛ̈ thi̱n kiɛ secret place mi jɔɔc ɛn ɣöö dee kɛ rɔ tɔw thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ Kuoth dee kɛn ɛ wä pal dee wä ruacni puɔ̱ny Kuɔth kɛ kɛ instead of ɣöö dee kɛn bɛ la̱r na di̱t Kuɔth. Without ɣöö ruacni kɛn kɛ jɛn Kuoth ɛn ko kɛn di̱t ko kɛn lɛ bɛ lɛ di̱t ko kɛn lɛ bɛ lɛ. So mi nyuuth ni ɣöö di̱t, it is very important ɛn ɣöö, it is very important ɛn ɣöö bi dhil tekɛ secret place. Ɛn ciaŋ ɛmɔ bɛ la ciaŋ bi dhil tekɛ gua̱a̱th mi tɛɛ mi bi di̱t tin ci Kuoth kɛ ka̱m ji̱ bi Kuoth wä pal kɛ kui̱diɛn bi Kuoth biɛ wä luɔ̱ny liak kɛ kui̱diɛn bi dhil tekɛ secret place gua̱a̱th mi tɛɛ mi bi wä la pal thi̱n. As a gospel singer bi dhil tekɛ 1 hour mi bi wä la pal kɛ jɛ, bi dhil tekɛ 30 minutes ti bi wä la pal kɛ kɛ, bi dhil tekɛ 25 minutes ti bi use within that secret place. Within that secret place. Mi nyɔk mi ɣöö di̱t bi dhil tekɛ mi bi rialikä within that secret place. Mi go̱o̱ri jɛ biɛ liŋ a gɔaa kuɛn Bible Matthew cio̱kä 6 verse 6 cɛ wee kä mi pal ɛ jɛn i̱ wä duëëlu kä gäk thokdɛ pal guur kɛ tɛɛ kä guur in ŋäc tɛɛdu. Ilɛ li̱tä bɛ ji̱ muɔc muc mi nyɔk mi ɣöö there is something in the secret place. There is something in the secret place. Min kulɛ la ciaŋ jɛnɛ ciaŋ in bi kulɛ ciaŋ kɛ jɛ. Ɛn secret place ɛmɛ riɛl i̱ thaak kiɛ gua̱a̱th ikä kɛ pal kɛnɛ riet Kuɔth min thilɛ mi deri mat kɛnɛ gɔ̱ru kɛ diit piny amäni kɛ du nhiam nath. So ɛn gua̱a̱th mi bi wä jɔɔc ɛn ɣöö bi Kuoth biɛ wä pal kɛ tɛɛr bi Kuoth biɛ wä lɛ li̱tä biɛ wä pal kɛ tɛɛr bi Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ biɛ wä pal kɛ tɛɛr bi wä jɔɔc ɛn ɣöö bi wä pal kä secret place bi Kuoth Nhial jiök i̱ muɔcä kɛ buɔ̱m. Muɔc diit in kä mi ŋä buɔ̱m ɛn ɣöö nɛy tin bikɛ liŋ. Whether bum ŋi̱dhiɛn, whether bum cärkiɛn, whether bum lɔcdiɛn, Kuoth Nhial kɛnɛ piny a diit tɔ wäkɛ yiëë a cär na bɛ kɛ gɛɛr kɛ kɛ. Bi wä pal kɛ kui̱diɛn. Thilɛ diit gɔ̱r piny ni mɔ. Thilɛ diit ti kɛt in gua̱th mɔ. Pal ji̱n kɛ kui̱ kä ɣöö bi Kuoth bɛ ji̱ empower. So ɛ te ci leŋ wä lɛl te ci secret place ciɛ prioritize kiɛ ci gua̱th mi tɛɛ ciɛ lɛ diit te ciɛ rialikä. So why it matters? Ɛŋu kuɛlɛ la matter kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi bi dhil tekɛ jɛn ciaŋ mi ce̱t kɛnɛ mɛ? Maria liŋ pɛ ɛ jɛn ci naath dee ka̱m mi ci tekɛ ji̱ kɛ nhiam. Mi gua̱c pi̱th lätdä Kuɔth kɛnɛ nhökdu kɛ la̱t palä kamädu yɛn ɛ Kuoth. Mi nyuuth ni ɣöö di̱tdä mi ciaŋ lätdä Kuɔth pi̱th kɛɛl kɛ nhökdu kɛ pal Kuɔth kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ kuëndu kɛ riet Kuɔth inɔ mac Kuɔth kɛnɛ ta̱a̱ nhökädu kɛ liak Kuɔth bɛ dhil di̱t kiɛ bɛ dhil tuɔɔk. Why it matters? Nɛmɛ an explanation kiɛ ɛ point mi rial ni jɛ kä kɛ kui̱ kä ɣöö bi understand ŋɔak diɛl tɔ wä kɛ di̱t. So mi lotdɛ gua̱th ɛmɛ ɛŋu kuɛ la matters kɛ jɛ? Mi la ba matters kɛ jɛ ɛ ɣöö mi ci ciaŋ pal mi ciɛ la bi rɛy tɛkädu. Min luɔt kɛ point mɛ min pay kuɛn gua̱th ɛmɛ luɔt kɛ ni ɣöö mi ci ciaŋ pal mi ciɛ la bi rɛy tɛkädu. Min bi ben kam naath ala liakdu, min bi ben kam naath, min bi ben jɔɔy ɛn ɣöö bi ben bi Kuoth ben liak nhiam naath. Ni kä di̱t in kädi Kuoth ba ŋa̱c ni rɛy tëkädun ɣöö ram mɛ kulɛ la tëë kä secret place. Kɛ ɣöö kɛn di̱t tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn bikɛ ben kɛɛl kɛ mac Kuɔth. Ɛn mi nyuɔ̱th ni ɣöö di̱t jɛn kuɛ lat ni ɣöö mi ciaŋ nhökädu kɛ pal kä tɛ̱̈ɛ̱̈ secret place in ti thi̱n. Mi jɔɔc ɛn ɣöö wi̱i̱ kɛ wä nhiam kɛ nhökdu kɛ kuëndu kɛ riet Kuɔth. Kinɛ nɛn tɛ kɛ nhökdu kɛ kuëndu kɛ riet Kuɔth. Ɛn gua̱th ɛmɔ bɛ jɔɔc ɛn te di ɣöö mac Kuɔth in bi ben kä di̱t. Bɛ rɔɔdɛ lɛli bɛ rɔɔdɛ rɛp. So ɛn ɛmɛ ɛ jɛn number one. Ɛn bi kɔn la biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi secret place biɛ prioritize.